Hem hem arnam, Hemphu arnam, kardom nelimen Sami Clara Tokbipi, aphrangsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja arnam hirjume lapen ningkan 2022 aningkan kimi akardom kadokave aphanta pajir-iklo, kardom. Non kevangji niphai 21 pen 22 Matijong achiklo aningkanvang ason thakthak pining thot ta Hemphu Arani akarcho amei pado-ikpo. Lasi kadokave nangchetongdunra arnam ahirjume chohang cho archo rapet lonang pusi pha-iklo. Adim lake Lore Sarpo, Pathu Aklam, Hanjanglangso Nihang, Karbi Anglong, kardom. Nelimen Sami Kabon Derapi. Aphrangsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja arnam ahirjume lapen ningkan 2022 ningkan kimi akardom anuttin aphan pajir-iklo. Karbi akhei jutang jubat aron chokli chophejo amen heihui aputhak itum kachinangje kenangsot do. Non kevangji niphai 21 pen 22 Matijong achiklo aningkanvang ason thakthaksi pining le thot ta Hemphu Arani karcho amei padopon-ikpo. Lasi kadokave phusar phisar kethe. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Nelimen Thare Archo Teron. Aphrangsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume en pen bangphutin bangphitin aphan kardom pajir-iklo. Kardom. Dhorom le kevirlote jutang ta kevirlo. Jutang le kevirlote angthek ta kevirlo. Angthek le kevirlote khei ta kevirlo pu athepi an pen non kevangji lo aningkanvang ason thakthak pining thot ta Hemphu Arani karcho amei pado-ikpo. Lasi kadokave nangchetongdunra arnam ahirjume chohang cho archo rapet lonang pusi pha-iklo. Adim lake Lore Sarpo, Pathu Aklam, Hanjanglangso Nihang, Karbi Anglong. Kardom. Kardom, aphrangsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja arnam ahirjume lapen ningkan 2022 aningkan kimi akardom kadokave aphanta pajir-iklo. Non kevangji niphai 21 pen 22 Matijong achiklo aningkanvang ason thakthak pining thot ta Hemphu Arani karcho amei pado-ikponpo. Lasi kadokave ta nangchetongdunra arnam ahirjume chohang cho archo rapet lonang pusi pha-iklo kadokave.